lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Tæ kwah jubab iwa pynmih khubor yong u Wanbun Shylla wa kam khynroo na East Jaintia. Wa chooh wi wan kam u regional, u Wanbun Dkhar, wa kam u chairman yong ka society SEPSD. Kwah jubab i ki man de bynta wa kwah i kyrchan ya public hearing yong Shri. Tæ sñiaw diaw chibun man kwah i kyrchan ya ka Shree Cement yoh wanrah i tæ development wa phær wa phær, hynrei ar yoh i yoo ya jingeh yong iwa chah leh bor i amitre tho, man leh i nongrep, wa man leh iwa dap i ha jingduna suda, hynrei ki khlem da pyrkhat bniah i ya ne kam kyrchan i ya ka Shree Cement wa hun i wanrah ya tæ development yong ki lane yong riw chimet i jeiman. Tæ kwah i man i wanrah ka tæ development da jingleh bor yong Shree Cement. Hoi mo i ami nongchong chnong lane i nongrep dap da jingsñiaw diaw wa khroo man wa em ami ni jait bru wa kyrchan ya Shree Cement. Tæ yoh bor itai i Dkhar wa wan nabar wa em ami ni jait bru wa kyrchan ya ka halor i hok yong i bru da jingleh bor, tæ nud o haduh adani. Tæ soi wi wan ya phi wa dai jia mynstep wa dai poi, kwah jingkyrpad ya phi ami wa dai poi kyrchan wa Shree Cement lane i paidbah na kylleiñ yong East Jaintia lane West Jaintia, ha waroh hi Meghalaya wi. Kyrpad ya phi wa lada dang em jingsñiaw phi ya i ami nongrep, tæ sñiawbha ham i kyrchan hawa hoi mo i kyrchan ya katæ ka Shree Cement i wanrah ya itæ development, ya itæ ki i kreh di jingleh bor yong ka hei tho hi bho yong i bru. Khlem da yoh jingbit da i tre tho man kurup jur bor bait, khlem da yoh bor dano dano, khlem da yoh bor ne i tre khyndo man da sep o ar em de tæ jingsñiaw ya tæ imlang sahlang. Tæ kyrpad jur phi chisien wa da wan kyrchan ya ka Shree Cement, sñiawbha pyrkhat jur arsien chwa u la kyrchan phi ya ka Shree Cement mynstep. To na wan na jingkyrchan yong phi i ami nongrep i da yap lypa chwa i. Tæ duni hi ktien, khublei chibun. Por nga ka u nongrep heitai ha Lum Syrman pynpaw ka jingsñiawsih kawa khroo ha ka jingyatoh wa kani ka kam yap kam im ka yong i, ha ka jingtoh wa wan biang kani ka public hearing mynstep. Nga pynpaw ka jingsñiawsih kawa khroo wa leh ka sorkar wa yoh beiñ ka haduh katni dei bynta yong i ki nongrep hapoh yong kani ka elaka Nongkhlieh. Wat kamjooh leh pynrem o ya ka elaka naduh u Dolloi haduh ki Nongkitkam. Yaleh wa leh ki haduh katni wa hun ki wa pynyap, wa hun ki u bynda ya ki khon ki yong ki. Yaleh wym sñiaw de ki ya jingud, ya ka jingemkam yong ki khon ki yong ki ha kani ka chnong, wat ha kani ka elaka ka yong i. Ngam bun kyntien o, duni chi kyntien. Dolloi, kynmoo wan ya ka dienjat ka yong me. Dolloi, kynmoo wan ya ki khon ki yong me. Elaka, kynmoo wan ki khon ki yong phi. Waroh ha kani ka elaka ka yong i. Mynstep u pyrchah jur i, wa pynduh pyndam ki kani ka public hearing. Kan pu dep pynbeit ki ya i wan i wan i hok i yong nga i yong i. waroh ki nongrep. Dini kyntien, khublei shibun. Nga da liang yong nga, anma khon yong i nongrep hatai. Sñiaw nga da chah knieh lut i thaw wat sñiaw nga le am da chah knieh i u khoo yong nga. Ditai nongkyrchan. Tæ ar em kyntien ong chibun hani. Tæ kyrpad o i tu nongkyrchan. Wi ya sñiawthooh i. Hoi mo i knieh i u khoo ja yong i. Hato na da i knieh i u khoo yong ki. Amno sñiaw i. Sñiaw i duh i mo, yoh i mo, amno pyrkhat i. Im i mo, yap i mo. Lada nga chah knieh o nga sñiaw nga ar em thaw da ya nga wi i mo. Tæ kyrpad i ki wi sñiawthooh i. Hoi mo, i ong i ngi da wai ka hok, hajrong i hok yong i. Hato sorkar le ar hoi mo i pait o i. Hoi mo i pait chiliang khmat o i, wa duh i nongrep. Hato i ar em i hok mo. I le em i hok, am i bru. Tæ nga kyrpad le sorkar wi le o ya wa em kam. Ar hoi le chiliang khmat o ya i toh iwa duh, ya i toh i nongrep. Itai nongkyrchan yoh i, yoh i bym suk. I at no jingkhih chitom itai yoh i bym i pran yong i. Hynrei halor i jingkhih chitom yong i ar yur e i mo i. Lada jia i duh kitai at no jingkthang i da ya i mi. Jia mo pyndap pynbiang i. Kyrpad le i para bru, i para jait bru yong i ri Jaintia, waroh hi wi Meghalaya le, wi ya sñiawthooh jingmut i, at no jingduh yong i nongrep tai. Wi ya kyrchan lang i wi i, wi ya sñiawthooh i wi i. Am i nongrep. I nga na liang nga wi mi para nongrep, wi mi pyrchah i mynstep. Hatai ka public hearing, wi ya pyrchah ya public hearing. Tang i ktien, khublei chibun. Khlem yoh jingkti wi, i kwah i pyrchah ka ania Shree Cement, ma da leh bor elaka i de cha Shree Cement. Tæ nga ini jingtyrwa yong nga, hapyrdi yong i, to i pyrchah lang i ka. I rji pdiang ka ania Shree Cement. Hani por wa mynstep ka da leh ka public hearing. I kwah i pyrchah jur ka, ya tur i mynstep. I ar kwah i pdiang ka ania Shree Cement, ma khlem da pan jingmut oni i tre tho. Khlem da pan i noi noi jingem kam yong ka i ri jingkti wi. Wa da pyrchah le na du, a forest le survey le da pyrchah i, le da ju ya klam i da jing ya klam lang, da burom ya klam i ki, ar toh di leh bor ki, hynrei ki le hatæ por da ki i, da ar tip ki i pyndep rukom i mo ki i skhiat i mo, tang i la ar sien le sien la khang ki, wa ar ba survey phi ni tho yong i, a elaka ar pan jingmut on i. Tæ nga ni ktien khadiak, i khublei phi waroh, khublei chibun. To hi por nga ama Mandi, nga to u di im ha hi rep hi khih, u sia khon, le skuri khon atu de heh le khynroo. Nga pyrchah jur bha ka ne jingjeh yong a elaka. Hana to waroh iwa ya synra le, em i du chi atu ni tæ de i du chi khadiak hi. Tæ nga ama Mandi nga pyrchah jur bha ka, mynstep le u dai mi i pyrchah. Ini jingleh yong ka. I tho yong nga le wa bun tæ wa rep wa khih da duh dang na. Haduh wa dang rep da pa le dang em. Tæ daw tæ pyrchah jur nga. War em i, i khut meeting, i khut i lang i toh rukom, ya i pynsñiaw i, le sop sop siap siap he i. Ini hi khadiak na. To nyngkong nyngchap ini por, ha jingsñiaw yong nga, pyndap da jingsñiawsih wa khroo ha jingyatoh wa ha jingim yong i am i khon i pait yong Nongkhlieh. I na liang khon yong chnong Songrim, wa da im ja, wa da im khoo hatai. Kynmoo i por wa da duh dang khynnah le bud bri i waheh, da rep da khih waheh. Tæ haduh atæ pyntit i dang khih dang khan i. Wi le man nga am u nongrep, da em hok em rti hatai. Ha a jingmih yung yong nga, da rep da khih da yoh i hok, am ong da buh i waheh poh elaka, bad da pynïaid leh lyngba i hok i rti, i chken le do, i jingthung jingtep da man le, lada i rep i jing i kam kynti, i lad i elaka i amtæ. Tæ pynban hane por, khamtam da bun i por le wa dep yaleh ini sngi i bnai wa da dep chadien. Yaleh i hok i rti yong i. Elaka ka kular ro wa dai i o i, i hok i rti. Hynrei pynban an amayu yong i, leh bor ro i. Klet o ya kitai jingkular yong ka. Pynman bait o ya public hearing. Pynduk pyndam o. Delete o kitai tho yong i. An ama jingkular ro i. Wa dai yoh i hok i rti yong i. Hynrei pynban ka kni jubor ro. Mylliñ o, u tau u lum wa rep wa khih i pait i hok, i pait i khon yong ka. Hynrei hane por pyndap i, khamtam i nga hi, waroh i leh ju hi, i nongrep, di im khu im jai hatai. Hini sngi tæ batit, waroh awi a Meghalaya, da tip o, ani thaiñ Nongkhlieh, wa man le a khyndaw u seisoh wa sboh, arwei pynem kam i sboh, tæ i hini por, sñiawsih le du i rep ya tai. Le di i thung i nonu jingthung. Jhur jhep ba u khu, man le wa biang. U wa biang rynjeng rynjot. Khamtam i soh i sla wa da sei u. Da i da yoh i pyndap ya a met yong i. Tæ hini por pynpaw jingsñiawsih ya elaka wa klun jubor ki tai thong i. Pynman no le ya public hearing mynstep. 31 tarik. Ini jingpynman yong ka, yoh leh jubor i, yoh kni jubor i. Tæ hini por pyndap da jingsñiawsih. Tæ i mynstep lam numno. Leh bai chatai ya tur bai i. Ya i pyrchah ya ne public hearing. Na ya yoh i hok i rti yong i. Kyrpad ya le ya a sorkar. Wi pait o i, i khon. Iwa im ja hatai ha Lum Syrman. Toi tip o, toi pyrkhat o ya a jingim yong i, i khon, iwa rep wa riang hatai. Ka la toi i pait hi o ya hatai a khyndaw chiap, wa man le a khyndaw wa seisoh. Tæ ini ha i ktien iwa khadiak, khublei chibun. Nga da liang yong nga, an ma khon yong i nongrep hatai. Sñiaw nga da chah kni lut i tho wat sñiaw nga le am da chah kni u khu yong nga. Di tai nongkyrchan. Tæ ar em kyntien ong chibun hini. Tæ kyrpad a yi tu nongkyrchan. Wi ya sñiawthooh i, hoi mo i kni i yu khu ja yong i. Hatu na da i kni i yu khu yong ki, amnu sñiaw i. Sñiaw i du i mo, yoh i mo, amnu pyrkhat i. Im i mo, yap i mo. Lada nga chah kni o nga sñiaw nga ar em tho da ya nga wi i mo. Tæ kyrpad i ki wi sñiawthooh i, hoi mo i ong i ngi da wai ka hok, hajrong i hok yong i. Hatu sorkar le ar hoi moi pait o i. Hoi hi moi pait chiliang khmat o i, wa du i nongrep. Hatu i ar em i hok mo, i le em i hok, am i bru. Tæ nga kyrpad le sorkar wi le o ya wa em kam. Ar hoi le chiliang khmat o ya i to iwa du i, i to i nongrep. I tai nongkyrchan yoh i, yoh i bam suk. I at nu jingkhih chitom i tai yoh i bam i pran yong i. Hynrei halor i jingkhih chitom yong i ar yur e i moi i. Lada jia i du i kitai at nu jingkthang i, da ya i mi. Jia moi pyndap pynbiang i. Kyrpad le yi para bru, yi para jait bru yong i ri Jaintia. Waroh hi wi Meghalaya le, wi ya sñiawthooh jingmut i, at nu jingduh yong i nongrep tai. Wi ya kyrchan lang i wi i, wi ya sñiawthooh i wi i. Am i nongrep. I nga na liang nga wi mi para nongrep, wi mi pyrchah i mynstep. Hatai ka public hearing, wi ya pyrchah ya public hearing. Tang i ktien, khublei chibun. Ta ni pat, waroh wa em lang ni. Khadiak khadu nga kwah klam. At wa je tip, wa je yoh, wa je champhang. Tæ ki jingyatoh itai thaw yong iwa cha Lum Syrman, iwa da khih da rep nadooh mynchwa mynchwa. Tæ i heini por i pyrchah bha ka ne public hearing, bha nadooh i por mynchwa la i rchah ki jait cement plant heini ha elaka yong i, bha itæ i daw i hadooh katne le i ar em hi yoh jingtip i dano dano wi i khih i bom ma kitai iwa bom iwa im i hatai ha Lum Syrman. To i da tai im, da tai i khih i khan i, rep i du u snem, chu u snem, i am i man, am man hi i nongrep, i am tæ bai rep i. Tæ hadooh katne a sngi, o khyllipmat, wa 29 tarik u bnai yong u bnai u ynñiaw, i ar em hi yoh jingtip i da elaka, da di tæ nongsynchar elaka, wi i bom i hatai. Tæ yow lyngngoh thani, wi yoh ka notice public hearing, wa mynstep a sngi 30 tarik, wi pynman o ka, wi bom e o ka ta thong i hatai. Tæ i di tæ daw, tæ i am man heini wa emlang heini, tæ am jooh la am nga, pyrchah bha ka. Nadooh i nongchong chnong yong elaka le, to i jingkyrchan i yong i. Bha i sñiawthooh bai, na da dooh ka ta khyndaw siap yong i, da yap lupang i. Bha atai to a me mariang wa e jingbom, wa e ya jingim yong i, i im heini ha sla pyrthai. Tæ i na da dooh ka tai, i sñiawthooh pura bai to i nongrep, i da dooh lupai ya jingim yong i wi kap heini khyndaw. Tæ ni tæ daw, tæ i am mynstep a sngi, ya mih, ya kyrchan lang i, i na da jia amno amno le, i ya tur bai. I ya tæ yap im, i sñiawthooh ka, na da yoh o khih le da yap, tæ na i tur bai, hadooh wa arje hi di ke batai, ni bha i arje di dam. Tæ ni tæ daw, tæ sñiawbha, i nongkitkam yong elaka le, sñiawthooh, iwa tip bru tip blai. Am man hi i bru iwa tip blai, iwa tip bru tip blai. Iwa da jooh sneiñ jooh kyntu hi i, ha tæ imlang sahlang. Iwa jooh sneiñ jooh kyntu i, ha tæ hi wa boon jait. Di wa ya tæ rukom wa miat, wa luti wi ka wi wa miat wa bha. Tæ am jooh le mynstep pyrkhat i i. I na da jia ino ino iwa jia mynstep, to phi hi ba khle, am jooh le ya sorkar, u Conrad Sangma, man sñiawbha i pait i khian i jiap, ya wi, di tæ hi ktien, khublei chibun. Are por ni ya nga, ryngkat wi ni nongchong chnong yong chnong Nongrim, wi u man i tre thaw, i nongrep, uta ha Lum Syrman. Tæ ni liang nga, wa da yoo phi da dooh wa sdang, wa da pyntip wa chaphang ane Shree Cement wa da poi hani poi elaka yong i. I nadooh wa sdang de, yeiñ pyrchah i ya ni Shree Cement. I daw wa pyrchah i to, da dep i, da am da yoo phi, dooh ini da dep i, da kap luti wa i la pyrchah, da lut. Da dep la buh complain le waroh i department ni wa yatoh wa ne, wa i ya mining. Iwa yatoh wa ne mining project yong Shree Cement. Da dep la buh complain hei office iwa phær wa phær. Wi complain iwa i am i tre thaw, tre khyndaw, tre chiap iwa em khyndaw hatai, iwa em kot em sla hatai. Da dep la complain. Bad hadooh u Chief Minister wa em burom yong i da dep la e ya memorandum. Wi yatoh wi pynbait chwa i ni kynrum kynram hapoh elaka yong i. Iwa yatoh wa jingknieh jubor, ne jingleh jubor yong i ni nongyalam yong elaka iwa da e wai ya ne khyndaw, i thaw yong i, iwa da em i kot i sla, wa da e da District Council, wa da e Lyngba u Dolloi u yong i. Tæ i da dep la e i kot i sla chapoh i office u phær u phær complain iwa i pyrchah i ya ne jingleh yong ki. Wai e wai khlem da mynjur i. Tang wa da yoo phi dooh ni da dep i chai social media wa da i pyrchah jur i ya ne jingleh yong ki. Wai chim jubor i, i thaw yong i khlem da ya pynbait. Tæ so wi le point wa i pyrchah i ya ne public hearing to lyngba jingleh thok, jingleh chukor yong i nongyalam yong elaka, hawa ong iwa tai Lum Syrman to chnong. I am i nongchong chnong yong elaka Nongkhlieh i rtip iwa atai Lum Syrman chnong. Ar em bru chong hatai yoo i dei khlu, i rnem hai wa em hatai hapoh Lum Syrman. I thaw rep thaw riang hynrei ki won ini nongyalam elaka yong i da pynman i ka ma chnong. Tæ ini ti daw i pyrchah jur i mynstep, i mih paidbah i am i khon chnong Nongrim, ryngkat wi tre thaw tre khyndaw, wi mih pyrchah i pyrchah ya ne public hearing. Wa toh wa da leh bor i, da knieh bor i, i thaw i bhoi yong i khlem da pynbait i wi i tre thaw, khlem da e jingmynjur da i tre thaw wi e wai ini thaw cha Shree Cement wi i khlong lane wi tih o yu tæ u mo chun u yong ka. Tæ ni tæ daw i am i tre thaw, mynstep lada jia at wa jia, mynstep lada yap da i mi le i u wi leh pyrchah i ya ne jingmut yong sorkar wat chirup wi i nongyalam yong elaka wi pynman ya public hearing. I lada yap lada i mi, mynstep i hun i, i mih da snam ma sep. Am wa mih i sep yong i khih hatai. Mynstep i le, i leh pyrchah i at wa je, lada mih da snam i noi noi i jingmih mynstep i da rai am i tre thaw wi leh pyrchah i ini jingleh yong ki. Tæ so wi kwah e khubor chi nongchong chnong yong elaka yong i. Waroh i chnong wa em hapoh elaka yong i. Wa da yoo i cha social media ki da mih paidbah i wi kyrchan ya Shree Cement. Hajrong i hok i yong i. I am i tre thaw tre khyndaw wa em ha chnong Chnongrim bad i wi tawon i chnong. Amno phi hun phi kyrchan halor i hok yong i. Ong phi i ini nongyalam elaka ong ki wanrah ya tæ development, a roi a par hapoh elaka yong i, da kawa knieh i thaw jubor. Am tæ mo development i wanrah phi hapoh elaka yong i. Ni tæ daw i pyrchah i bad i phi ni khubor. Wi toh soi wi arju pynman i ya dorbar elaka wi pynbait ini kynrum kynram. Tæ ani khubor chim nga don yoh i da dorbar elaka. Tæ chim nga ne khubor wi klam i chi phi am i nongchong chnong yong elaka Nongkhlieh waroh i, naduh i nongyalam chnong iwa kyrchan ya ne Shree Cement wi tih o yu mo hatai ha Lum Syrman iwa toh i thaw yong i. Chim nga ne khubor wa i da duh sdang i ar kwah i wi ya choh ya dat pra i, chi payu chi para, chi kur chi jait i, pra chnong pra thaw, pra elaka i, ar kwah i ya sih ya roi wa phi. Hynrei lada i rban si de mynstep lada jia wa jia i mih pyrchah i, lada phi kyrpad i phi wi i nongchong chnong yong elaka, naduh i nongyalam chnong. Wing noh ane jingkyrchan yong phi ane jingthmu yong ki wi pynman ane public hearing wi tih yu u mo chun hatai ha Lum Syrman. Pyrkhat da phi hoi mo i knieh phi di hok i yong i wi psa phi i khon i nat yong phi, lane wi i wanrah phi ka tæ development hap, lane tæ roi tæ par yoh khih yoh kam phi hajrong i hok i kynti yong i. Tæ kyrpad i phi i nongchong chnong yong elaka wi pyrkhat bha phi chwa wi kyrchan phi ya ne jingleh yong government wat chirup wi tæ atu ani ngut i bru. Ni bynta jingmyntoi yong ki, hun i pynyachoh yadat i, pynyasih i, pynyaroi i, para kur para jait, chi payu chi para, para elaka i. Ni tæ daw kyrpad i phi nongchong chnong yong elaka, to i chim phi atæ synjam wei i weng noh lane mynstep i mih phi chirup i wi pyrchah ya ne public hearing wa mut wi knieh i thaw i bhoi yong i. Tæ dei ni ktien chim nga ne khubor wa i mynstep dai mih paidbah i na chnong Chnongrim ryngkat wi ini i nong tre thaw tre khyndaw wi la pyrchah ya ne public hearing. Dei ni ktien kwah u pynsñiaw cha phi, khublei chibun. Khublei waroh wa emlang ne, para wa em thaw Lum Syrman, kitai thaw waroh le arjei khop tuid. Tæ nga nyngkong hi pynrem ya Shree Cement wa da leh bor wa re i. Itai hok i riti yong i, iwa da jooh rep jooh khih u pa, da duh u poi chong i. Ngar pu em a. Da khih da rep u pa. Tæ mynta u poi da kin hi, leh bor hi thaw yong i. Tæ ngai tæ daw. Ar sñiaw jing chah, tæ dai leh pyrchah mynstep. Yow pyndam noh ka ni Shree Cement. Tæ i ktien khriah, khublei chibun.